Assalamualaikum. Tembak kamera ini. Lahir batin ya kan, kosong. Amin, kosong bersih ini pokoknya. Bersih ini. Assalamualaikum. Iya, jangan berani. Tapi, kita kudu ngalas bae. Kita kudu ngalas mau mantu. Rumah saku. Wis ana 5 tahun ra mantu kowe. Assalamualaikum. Rambujul bali 5 tahun, Pak. Iki jenenge ngalas kono. Sa, pegang Mas. Pegang Sa. Wana ku kontrakan germet. Iki pernah nyipin mah tahu ramuan. Niko. Sing sapa? Nyipin iki. Wis sama orang lah. Iki Alvin. Oh, Alvin. Tapi kayak Alvin. Mari, Mbak. Nah, iki kana. Kerajaan, Mbak. Ora iki mau merakang lagi. Utuh. Cekap ngoten mawon De, pareng riyen De. Monggo. Ora keliling nih, Kang. Wis kemput. Kemput kok. Data lain. Biasanya nggak tahu tuh gue makin. Biasanya lama-lama ya. Herbaten De. Lu berarti mepet bakar suara asli nih. Yuk, ini kan. Anu dia ngomong. Oh, ini ngono sih lagi. Ngomong terus dilihat ono ki. Oh, tuh mirip, Pak. Ya nek ngomong sekarang atau pahit masalahnya. Lalu baru ke ngono. Podo ya kita tuh biasa ya. Tapi kok kowe ngendi rong. Wes kok ngene berarti. Ah, sekoetan kayak ngidul. Mana batana yang ketemu iki ngomong. Saling ngerti ina raja kita jarak ini sore. Terus saling ngerti ina. Oh, nyuaprut wae kamu kok. Iya, kaya ora anu. Pelo. Cara berteman karo Pak Dik sering ketemu. Jebrot. Ibu yang ngono. Jangan ketemu karo Pak Dik. Juga terus. Kalau si retang. Jangan Pak Dik dah. Karena apa dia masih lo kayak jarak ini. Tidak jalan dalil bilang pasti bawa kaya ngono. Iya ya, Pak Dewa.
Kebingung paling siapa deh? Padahal biasa neng Pak RT. Di partai ya. Iya. Bodoh gue deh puasa sih Pak. Ketekan au mbak dudun. Kang Balong. Rayap. Assalamualaikum. Wah, iki Kang Balong enak kayak. Aku ya bakul ndak turui. Assalamualaikum. Tembak kamera ini. Lahir batin ya Kang, kosong. Ya, amin, kosong bersih iki pokoknya. Bersih iki. Mbak Sira nanti mau Dede. Congrati, Mbak. Congrati, Mbak. Batin. Ganteng, Pak. Iya, yes. Bareng kalian Kang, ngetenon Kang. Niki lur sing badhe ngersakne gedang jejeran nggene Kang Balung, alamat Dusun Polaman RT 03. Assalamualaikum. Ketemu lagi. Ini bersih. Ketemu lagi ya. Ketemu lagi. Lihat kurang tekan lagi. Gantian lihat. Tidak kan. Turun, Mbah. Oke, amin Pak sudah enggak. Kali Oke, Enggak apa? Assalamualaikum. Assalamualaikum. salam. Jadi kali ini kalian harus sembarang. Saya pergi ke Mati. Nah, kota apa kan itu?
Ngambil permen nih, yo. Pun cekap ngoten naon nggih wa pareng rin wa. Derek nih, Mas. Nggih sami-sami. Assalamualaikum. Pegang nap. Tekan nggak? Ya paringi Mbah, matur nuwun Mbah. Ya badane Mbah mitika putune kabeh ya. Pun. Salah. Matur nuwun, Mbah. Matur nuwun. Matur nuwun. Parang riyen gelek. Matur nuwun. Biasane kuat ah, mboten enten niku. Iki wis ngetang. Oh. Wis lapanan. Nggih. Nggih. Cilik-cilik kok. Nggih. Ya tekan matur nuwun parang gelek. Jadi itu semua. Ini udah punya kayak Matur nuwun Pak De. Kirangane si Mitra. Hati-hati Mas Bur. Sama-sama. Ya, kantornya negang. Bersih pasang-pasang bersih. Lagi jangan memang aku Biyen ra ono kebayen kae. Ya aku diwawancarai tok, Bro. Sip. Assalamualaikum. Wah, payet no, halo, Pak sini Pak, ini Pak. Payet. Dikit. Oh, biar dikit. Sindut dong. Terima kasih. Awak ini. Apa sih? Pindah hari, Pak. Ya matur nuwun. Lho sak kepanasan sak. Tadi kita meeting, karek kita ajak mulih. Nggih. Tinggal tuh. Bukan teh bareng Parang rin, Pak. Siap. Oke. Assalamualaikum. Jatuh. Assalamualaikum. Terima kasih Mas.
Gantian kamera aku ya. Ban iki selak panas oh gayake. Dikit-dikit ya. Ya, Mbak, kenapa, Mbak? Tak apa-apa, yang penting sehat bagas waras ya. Nah, yuk. Makasih, Bule. Ya, saya batin. Barang Rin bagi, Mas. Kamu tenang Bang Rin. Aku itu biasanya anu. Yeay. Kerak-kerak ya. Oh, itu gogrok-gogrok nih Bang. Yun na lang ito na tapos kay tikus. Ito enggak pate. Bebele. Halus-halus ya. Waalaikumsalam. Dikira apa lagi video. Salim-salim Bu. Assalamualaikum. Iya, kurang-kurang ikan. Yang kita ngopo sih. Bermain sendiri Turun, Mbah. Turun, Mbah. Iki ora jenenge unggahe boros borong Turun, Mbah. Turun, Mbak. Turun. Turun, Mbak. Assalamualaikum.
kepanasan. Kenapa? Cuma 12. Kak, lagi sing gede iki wae terane. Lah si anu iki. Mboten tumat ta? Isan kali Isa. Dua biasa Biasa. Balik lekas dene ngawan kene lho. Tak wis sate. Sate ada. Mau dianu. Jangan sama nek rasa rasa kosok kapan. Lah ku arep nabuk jagung sik. Jam-jam dhewe. Indo. Buat kabuatan buat. Ini malah anaknya bingung ya. Apa iya ya saya itu tak bisa tidak tampil itu.